Este ye o mío zaguer fumarro, a lo menos ixo espero. Ye a tercera vegada que dixo de fumar y esta vegada quereba documentar este feito porque, bueno, ya sabez que soi una mica friki, que dicen. Asinas que, bueno, será complicau porque soi acostumbrau a treballar con l'ordenador fumando y porque tamién a vida social que levo tamién fa que fumes, bueno, que fumes. En estos zaguers tiempos he estau fumando casi un paquete diario y ixo fa que a la fin de mes sigan, pues, sí, pues, más o menos 90 euros que agora estalivaré, no? Asinas que, bueno, ixos diners, pues, serán ta otras cosas, ta viachar o, bueno, simplement ta fer una atra vida más, no? No sé si hez visto a Sputnik pasar corriendo por aquí zaga. Pero a lo mejor no le fa guaire goyo que fume. Asinas que cuan fumo, él marcha, siempre. Que tamién ye una estrategia cuan ye una mica salvache, si t'enciendes un fumarro tamién marcha. Pero bueno, habré d'inventar una otra excusa ta fer-lo fuera. Zaguera calada.